«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Овощи. Йәшелсә. Овощи и фрукты. Йәшелсә, емеш. Овощи и фрукты. Йәшелсә, емеш. В феврале в Башкирии сильно подорожали овощи и фрукты. Башҡортостанда шаҡайҙа йәшелсә, емештәр ныҡ ҡыйбатланған. В феврале в Башкирии сильно подорожали овощи и фрукты. Башҡортостанда шаҡайҙа йәшелсә, емештәр ныҡ ҡыйбатланған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».